Malawi Today. Mai Jane Ansah, a vice president a dziko lino, akuti anakomoka kumaliro pamene amayika nkhata. Kodi zinakhala bwanji? Nanga chinachitika ndi chani? Vuto kwenikweni linali lotani? Kukulandirani kwina kulikonse kumene muli pa Malawi lero. Tikhale limodzi pamene tikuzukuta nkhani imeneyi. Wina wake anandiuza nandiluma khutu akuti inu drone kumakuthatirati. Ndine nati ambuya athana nazo. Koma poyambirira penipeni tatiyeni tione kuti kodi nkhani imeneyi ikuchokera bati. Malingana ndi kafukufuku amene tapeza makamaka amene wayankhulidwa ndi Bakiri Muluzi TV. Anapanga post video nkumanena kuti Mai Jane Ansah anakomoka pamene amayika nkhata. Ndipo post imeneyo anayilemba pa Facebook ndi kuyika video yawo pompo nkhani nkuilongosola. Koma kodi nkhani imeneyi amati inayenda bwanje? Kwambiri nkhani ndionena kuti akuti Mai Jane Ansah anakomoka mu nthawi imene anafunsidwa kuti akayike nkhata pa okondedwa amene anatisiya. Koma mosakhalisa anapezeka zoti agwa pansi nkukomoka. Kuchipatala kufunsa nkhani akuti ndi BP. Mai Jane Ansah ngati mzimayi anakomoka pamene amayika nkhata akuba matenda BP. Ndithu zimenezo ndi mmene zinachitikira. Koma mungakumbukira bwinobwino masiku amene apitawa tinapanga post kunena kuti kodi mukudziwa zoti Mai Jane Ansah achita ngozi? Mai Jane Ansah anachita ngozi masiku amene apitawa makamaka kuntcheu kumeneko. Koma kwenikweni kumafunsa kunena kuti kodi Mai Jane Ansah chikuasata ndi chiyani? Kwenikweni chikuchitika nchiyani kuti akumane ndi matsoka otere? Mai Jane Ansah ngati mzimayi anakomoka pamene amayika nkhata akuba matenda BP. Kutanthauza kuti matenda amene samayang'ana kuti munthu wachikulire uyu ndi mzimayi kapena mwana. Ili ndi thupi ndipo wina aliyense amadwala. Koma kwenikweni zinthu zikamachitika chonchi ife monga ngati pa Malawi timakhala ndi zoyankhula kunena kuti kodi munthu ameneyi kwenikweni chikumutsata nchiyani. Koma ifeyo tisachituse zoyankhula kwambiri. Nkhani ndionena kuti ife monga ngati nzika za Malawi timakhulupirira kwambiri Mulungu kuti chilichonse chimachitika malingana ndi chikonzero cha Mulungu. Nde koposaposa nkungokhala pansi nkupemphererana monga ngati mmene zikukhalira kwa Mai Jane Ansah. Chachikulu kwambiri ndichonena kuti ifeyo ngati anthu opa Mulungu tizingoyikiza m'mapemphero azitsogolere athu kuti zambiri zisamawachitikire, atitsogolere ndi kuti pasa ife zofunikira, dzikoli aliphule pa moto. Nde kwambiri tizingopempha kunena kuti kodi ifeyo monga ngati Amalawi tikuyenera kumakhala anthu opa Mulungu ndi kupempha Mulungu kuti azitsogolera athu. Komanso koposaposa Mai Jane Ansah kuti ngati pali china chake chimene chikuwatsata Mulungu awateteze. Ambuya athana nazo. Ndiye tsiku limene drone inagwiridwa alipompana amene anabwera kudzandiuza anandipeza ndikupemphera ndalama anga with knife flat prostrate on the ground and we prayed. We said thank you Lord for the protection that you have given us. And when we finished that prayer I heard a knock and they said it had been a drone. What a drone in my beer. Come on, Nde enanso nkumafunsa kunena kuti kodi Bakiri Muluzi TV anapangiranji post imeneyi? Anayankhuliranji zinthu monga ngati zimenezi makamaka kunena zimene Mai Jane Ansah adakumana nazo? Kwambiri Bakiri Muluzi amapanga emphasize kwambiri kunena kuti nkhani ikachitika ngati imeneyi makamaka kodwala a president a dziko lino olemekezeka a Professor Arthur Peter Mutharika akuti imakhala nkhani akangotuluka kunja pang'ono
anthu amati akupita kuchipatala, asakhosomole akuti iyayi akudwala. Ndi kwambiri amanena kuti izi zachitika, koma ma social media kapena kuti nkhani muli monse mmene mmachuluka nkhani sizinatuluke ayi, kungoti sizikumveka. Koma zomwezo zinakhala kuti zachitikira adadi akuti bwezi nkhani ina ili pena paliponse. Zimenezo ndi zimene amanena Bakiri Muluzi TV kunena kuti iyayi kwambiri timakonda kuatola adadi. Tikuyenera kulemekeza ufulu aliyense. Chifukwa lero tikubwera pano kuwafunira zabwino My Jane Ansah, chifukwa akanakhala IPM akuyika nkhata ndi kugwa tikanamva paliponse. Social media, ma newspaper, mainstream media akanalemba nkhani imeneyi. Sikuti kwambiri Bakiri Muluzi TV amafuna kuti nkhani imeneyi ipite pena paliponse, koma kwambiri amapanga emphasize ponena kuti tiyene treatment izikhala yofanana. China chake chikachitika tisamakhale anthu okondera iyayi, komanso kwambiri nkhani zikamachitika tizifufuza bwinobwino kuti kodi chikuchitika ndi chani. Ngati Professor Arthur Peter Mutharika atuluka nkupita kunja, sikuti kumafalisa maboza kuti kumene kuchako apita kuchipatala, amakhala kuti akukapanga zawo. Nde tisamafalise nkhani makamaka kuyikokomeza ikamuchitikira munthu wina. Zimenezo ndi zimene amakamba Bakiri Muluzi TV kunena kuti ayi tiyeni tizipereka treatment yofanana, tisamakhale tikukomeza nkhani ya wina. Ndithu nkhani yaikulu ndi imeneyo, koma ife mungatanenera kale kunena kuti tikungofuna kuti mdziko muno azitsogolera athu azikhala bwino, tiyeni apase mpata alamulire bwino, teremu ya wina ikatha alowenso wina amene ife tikumufuna. Nde kwambiri tiziwapempherera azitsogoleri amenewa. Ino ndi Malawi lero. Nde kwa anthu amene mukufuna kuti nkhani imeneyi muitsate kwenikweni kuti chikuchitika ndi chani, mutha kupita pa YouTube channel ya Bakiri Muluzi TV ndi kukamvesera nkhani yonse momwe yayendera. Koma padakali pano ife timangofuna tingokupasani ka insight chabe kuti zikukhala bwanji, zakhala bwanji, zinakhala bwanji. Ife kwambiri nafe timene tikungopempha ndi chonena kuti chilichonse chimene chikuasata My Jane Ansah, ayi Mulungu awatetezere ndipo awapase mphamvu. Satana ndi olephera. Ino ndi Malawi lero. Subscribe, comment, like, osayiwanso panga share kuti zambiri zimene timaponya malo ano zisamakuponyeni. Kufikira nthawi ina tingoti mwakoma nonse zikomo. Wina wake anandiuza anandikumakhuta akuti inu drone kumakuthatirani. Ndiye ine nati ambuye athana nazo. Ndiye tsiku limene drone inagwiridwa alipo mpana amene anabwera kudzandiuza, anandipeza ndikupemphera ndalama anga with knife flat prostrate on the ground, and we prayed. We said, thank you, Lord, for the protection that you have given us. And when we finished that prayer, I heard a knock, and they said it would have drone. What did drone in my wheel? Come on, and the drone yake imatenga zituzi a kilometer away, komasa mwamba imaluka half a kilometer. Inatuitalawa idapita mwamba half a kilometer mina sina fide sima omega. Koma angero anaikwira. Ndiko mekezeke zina lake. Você